Saquemos. Ahí va. Porque en cuerpo a cuerpo gana l'Evo. Bueno, que los Gana son duros. Subes a Facebook, ¿no? Sí. Y luego en la página web subo más.